Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm tam sim no ces hnub twb yuav poob puag pem npoo laj na, ces kuv tus niam tsev thiab wb tuaj mus de ib qho zaub coj los noj. Lub sij hawm ces yus tsis ua vaj, yus tsis nyob vaj tsev ua zaub ces tsis ua tau zaub noj na yom, ces wb mus de tej zaub qus los sis nyob rau tej no. Cov no ces peb hu tias zaub deg na yom, kuv tso ze ze rau peb pom no, ib co zoo nyob no na. No los kuj yog tias mus thov lawv xwb na yom, yus kuj tej no tsis nyob yus ze yus liaj ces yus kuj mus thov lawv thiab xwb na. Hais nyob zoo, hais nyob zoo na. Tsa hau tuaj nyob zoo na. Txaj muag dab tsi? Niam tsev ces tsis tshua kheev tawm zoo no ces txaj muag li na. Peb cov Hmoob nyuam qhuav yus xyaum YouTube no ces cov niam tsev hlob sib txaj muag thiab. Me noog a, kuv tus me noog mob mob yom, koj luag ntxhi xwb. Ces nyob nyob zoo me nyuam ib hnub no ces tsis mus zaub no ces ib zaug no xav tswv yim tias yuav tuaj yos tej zaub nyoos nyoos no noj na. Qhov zaub no ces nyob ze ze ntawm tus tij laug lub tsev no na, ces tuaj thov tus tij laug de ib qho coj mus ua tshais ua hmo. Li las, me tub hais nyob zoo no, ntawm me tub ntxawg hais nyob zoo no, bye bye no no. Koj tsis paub hais ne. Mob qa kawg li thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. No ces yog ib cov zaub uas peb hu tias pom fub no na. Cov no hu pom fub, yog ib cov pom fub uas dawb na. Cov siab no ces kuv mob qa dhau, de cov no no, cov no, no de lub no, cov no peb hu tias zaub deg na. Cov no kuj qab tshaj plaws thiab cov no. Tej muaj coob coob tus phooj ywg nej kuj twb tau noj dua thiab, tab sis mas kuv qhia cov ho tsis tau noj. Ib yam li tias cov nyob rau chaw qis tej ces nws kuj tsis tshua muaj no yom, yog cog xwb ces cov no nyob rau toj siab, nyob rau tej dej uas nws txias txias laj laj siab uas nws thiaj ciaj zoo na. Cov no ces kuv coj mus cog puag tom kuv lub hav liaj ces nws kuj hlob tsis taus na cov no, rau qhov tias tsis paub yog vim li cas li. Khaub ncaws muaj ntau kawg tab sis mas koj de tus twg twb tsis zoo nkauj sua. Cov pom fub no ces lub sij hawm no ces tab tom hlav mos nyoos ntsuab xiab zoo no na. Lub sij hawm caij ntuj tsaus ntawd ces tib cov me liab plij pliv xwb, lub caij no mas peb cov Hmoob lom zos ces ho yuav poj niam lub sij hawm ntawd no ces peb tuaj xawb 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 tsis tau noj li. Yog yuav lub caij no mas number ib li na. Cov nej mus saib kuv tus niam tsev thiab tus me ab ntxawg nkawd de no saib. Ne, koj mob mob koj tag muag ntag. Me tub ua bye bye no no. Me tub hais nyob zoo he. Yog. Tshav ntuj li tsuas pom tseeb. Cas muaj ntsis mob qa, xav mob tsawv sub ne. Ib co mas mos nyoos ntsuab xiab xwb ne, tsis ntsuab xiab tab sis mas koj de ces ib co ntsis laus tsawv thiab na. Twb tawg paj na. Nyob rau tej qhov dej txias txias zoo no na. Dej zoo no mas thiaj li muaj cov no. Tej qhov tsis muaj dej qhuav qhuav ces nws kuj hlob tsis tau thiab na. Kuv los yees hnub no mas tshav ntuj zoo tshaj plaws li lub hnub no. Pom zoo kawg puag tim tej roob tsuas no lawm. Peb lub zos ces nyob rau tej roob tsuas zoo no na. Kho siab kua kua xwb, ib lub pheej ib lub mus laug no puag nram tog puag no lawm. Qhov no ces tshua me me ces xov kiag qhov no na yom. Qhov nyob rau puag tim no ces nyob sab rau puag tim lawm, nram hauv ko ces muaj tus dej na. Ces me nyuam no, tus tij laug me nyuam ntsia de zaub deg na. De, muab lub kauv nyuag thaiv tsis ci. Ci them, ci loj kawg. Taib, me nyuam noog, me nyuam noog. Kuv tus me ab no ces kuv muab hu ua me dua vaj no na, tab sis mas kuv pheej nyiam muab nws hu ua me nyuam noog no, rau qhov tias nws txoob txoob nws ntxim hlub ces kuv muab me nyuam noog no. Me nyuam noog, me nyuam noog. Muab tus me no noog os yom. Hu dua vaj no tab sis mas kuv pheej nyiam muab hu me nyuam noog rau qhov tias lub nyuam noog no ces nws zoo hu li. Na koj npaj ne, tua koj mus dev ib pliag ho. Tua zoo thiab ces yog lawm. Tua ntxim poob pom dej na. Thaij thiab. Qhov twg tib laus li. Nyob zoo na ces nim no ces kuv los de ib lwm. Kuv tus poj niam los tuav. Los los los. Tsis tau paub de na, no thawb zias tuaj mus de. Xaiv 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 thiab xwb. Koj xaiv cov loj loj ces thiaj li txaus noj, nej nqa lub hnab neb tua. Lawv cov nyob rau hauv vaj hauv tsev ces lawv tau zaub tej zaub ntsuab tej noj no ces lawv tshuav tuaj de cov no na. Ces hnub no ces nws kuj twb laus laus lawm. Tej lub sij hawm tsis muaj zaub noj no mas cov niam cov txiv lawv tuaj de tag tag li xwb na. Tej lub sij hawm no mas mos nyoos xwb, rau qhov tias peb hnub ces tsis tshua de thiab ces nws laus laus tsis hlab ces nws laus kawg li. Npus laus, koj thaij npus laus, laus kawg. Khwv khwv ces laus tag li os. Tham luag. Ib xyoos ces laus ib ntsis, ib xyoos laus ib ntsis na, rau qhov tias yus tej me nyuam ces twb caum cuag yus lub dag lub zog lawm ces yus thiaj los laus lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo no, tau ib hnab na. Teb ces peb qab qab los noj zaub ces nws tseem de ntau, de ntau coj mus hmo no. Ok, zoo.